Oh, ik ni tahan tadi. Ya, tang de. Oh. Chelang nangji. Bang kethom ahormu ke kachelang nangji kopilo. First ke apo apai atum mepik nangji. Apai apo atum mepik nangji, pi pulo gear up dun nangji. Osomar atum ke a-brain ningduk vok. Latum ke wa, kopilo ne, koson le, kik ne, kelok ne, chine. First young baby ahut ke. Halaso pen langdun langdunsi itum penang arta lo pulote ampen osomar aphan nesopo lo pathek paprang arta komhek jumhek si lo pathek ser pu ke. Mane 2.5 bosor tong, mane 1.5 bosor tong, mane nekani ra chitim admission duri don atum. Lake manghuri lapen tongri. Isi science pen langdam pulotangte brain lock pu abemar do. Brain lock abemar ke lahenlo, komane oso jongsi ardep tetlo oso oso aphan. Ardep tet amat hala phulong roklok lo ba pherit lo pute hedi. Halaso bemar jongsi ludun chok lote hedi. Laso brain lock bemar ke lake ekai arjong te ingpun-elo. Aso lake aniu chiri pusi itum kipu nangkokpo. Halaso bemar along lo te lake ingpun-elo lake. Nang ingchek sita kroikrelo, chok sita kroikre, jale thana kroikre, brain lock pusi pu lake. Lasi ningkan phli ke henlo kemenei lo, lake government norms ateng type po. Ningkan phli ake komnai ningkan phli pachari noi. Lalo pulote ilitum asomar phererelo, therakrelo. Komane ingchik phli sitame bor-i unpo, komane lo than sungkrung patang alang charchak dun unpo laso brain abang. Laso oso abang chinipo, laso oso abang lasi kevik, lake. Pu lasi la-an chelangpe lo tangte di lasi, ilitum le bang pu hen. Longthu akeng kethom pu. Longthu akeng hini ke itum saledang ta krep hiji, anglitum ta krep hiji mati. Lasi lake thom charchak dun klong lo tangte di, laso an phule, laso asa phule ke, lake junlong ke, man vekpo, man me alam si avelo. Lahenlo, lapu-an alam than pensi, lapen neliphan, non pini laso angso, Sam Kathar, Ingti Kathar, ingdeng kethom along, neliphan nangpathan, neli thekthedet, bachokthedet pulote pini bangso. Dolo arja bhurtha. Tongpi oro bang. Tongpi oro. Tongpi oro. Tongpi oro pulote Hidipi kedo atum. Rong nombor kedo atum. Rong nombor kedo ta Riso Ingti asomar, Hidim Ingti asomar, jasemet hadak latum lo lapen ke la Hidipi atum lahai kalang. Tongpi oro, Tongpi oro group. Arloso atum ta, arloso atum ta jabe non. Dak aso school la aso mun dolo dak. Tongpi aro abang lo lake. Oh. Dambuk soro to ini no. Dambuk. Dak Disobai. Rongbong Ingti arong along. Karikang Sam Kamar Ingti Kathar. Aso, aso, aso amon, aso selet, aso selet. Aso kachingrum. Amei nelitum jasemet. Laso asai kedeng bante lahelo. Alo nelitum kengdet. Kisar, kisar arhum. Chitini, chitini bang bedalo. Hem isi angbong ta, po phurun, epaya phurun, iphi, iphu, kothi, muti, kadokave ta chitini apa. Laso kachitini, eta joine si nelitum mathalo, je hemtun si laso kachingrum amei padulo pulote, laso communication gap laso ke helo he. Laso ba, tebok het po lapen kadokave ta chichinipo. Lahelo ne hem asangho, lahelo ne rit asangho, amung ajaga si kedo, amung ajaga, akam si kachoklem. Laso kadokave lahai alam, mane, kachichiniji aphan. Si jasemet nelitum pini laso asai kedengpo. Ingdeng Sam Kamar Ingti Kathar pen chenglok non pini nelitum ove nerkep lo, pen ove nerkep angbong pen laso kachingvai angbong pen nelitum non ingdeng kethom kapachoklo. Lasi non nelitum chetheklonglo pini anke, laso ingdeng kethom asai kedeng along pen nelitum kadokave la hemtun isi chetongpetlo, ladak nelitum chingki chethanlo. keklem kedam pen chenglok, osomar lo kacharli pen chenglok, kadokave ta nelitum mane lapu lam chepachoilo, lasi ladak nelitum penang ale chelonglo pusi chematha. Chini pakat tame lake nelitum jasemet Ingti Chingrum pu kali. Ingti Chingrum pulote lake Ingti do-an si kachingrum amei lo. Seta non nelitum abangke bang non abangke nelitum ke la hem isi Nonghum ni. Hala ke Nonghum. Nelitum abangke Hemtun isi non. Hemtun isi. Mane Samkumar Ingti aro abangsi chingrum lo di. Kachingrum amei kepadun. Lapen jasemet la non. Ke dolonglo jasemet ke la purial kachepachini lapen ke osomar atum aphan lo kapacharli. Kosonsi in kangthur pon thekji ma. Mane just mane isi awareness a-program ason. Lapen de. Matric pass pen, osomar atum aphan la matric pass pen up to ha MA. Matric, higher secondary lapen? Matric, higher secondary, graduate pen master degree an. Sombom pen mane sakori klembom pen bang na dolo, charlibom atum ta dolo. Kachechini ateng ke lalo. Nelitum apusar ke Samkamar Ingti Kathar. Lasi Samkamar Ingti Kathar apiso amen ke Kajir Rongpharpi. Lasi Samkamar Ingti Kathar aso ke sopinso ke inve. Amen. Moilen Ingti. Lasi Moilen Ingti Kathar, lasi Moilen Ingti asomar abangke bangphli. Lasi aklengsi ke Hemai Ingti. Hemai Ingti, Dambukso Ingti, Lungse Ingti, lapen ke Borla Ingti Kathar. La Samkumar Ingti labang ke jitu konat arong si kachecheng lo? Samkamar Ingti Kathar ke la nelitum kachini ateng abang ke hala aningkan abang pude ke. Seta Singhason. Khon Bamon anglong ke si. Hadak si ke. Khon Bamon. Ha Inglong. Inglong pensi aphi aphi lang angkisi. Si hala dak la pirthe langno ko. Hala kachikrang tum he. So pen masi chikarjan. Na pudam. Isi apar ke Rongnogor lo. Isi apar ke dak Disobai lo. Isi ke Hidipi lo. Isi ke Bokajan, Sorihojan. La nelitum ahem asangho ke.